ndabaramukije mu izina rya Yesu aho muherereye, abari mu gihugu cy'u Burundi canke ibihugu bitandukanye. Tuje mu mwanya mwiza wo guhimbaza Imana, turabahaye ikaze kugira ngo tube mu mwanya mwiza wo kuganira n'Imana biciye mu ndirimbo. Pawulo we yarabimenye aravuga ati ngo byose dushobozwa na wowe mwami uduha imbaraga. Ubwiwe yari yabonye yuko atacoshobora, ubwiwe yari yabonye ko atambaraga afite zo kwigwanirira, kugeza aho avuga ati ngo dushobozwa byose nawe uduha imbaraga. None natwe twaje muno mwanya guteramana n'Imana, tuje guhamagara Imana ibane natwe. Aho uri nawe reka imbaraga z'Imana zigusangeho. Nimba ugwaye uri kurara kino giteramo, reka umwami Yesu agukoreho, ikiganza c'Imana kigukoreho kandi ubyizere, uduze ukwizera kwawe. Tugiye gusenga gatoyi mu izina rya Yesu. Data wera, Mana ugira neza, uri Imana y'ubuntu, urashoboye mwami, urahambaye nyagora ku ngoma. Turaje Mana kuri uno mwanya mwiza wo kwegerana nawe, wo kugukaresa, wo kugukorako. Mwami Mana, hari ibyo twifuza, hari ibyo uzi mwami Mana tutarabivuga, data urabizi ko biri mu mitima yacu. Mweretse nyagora ku ngoma ndetse n'urikaraba kino giteramo, ahari hose Mana ikiganza cyawe kimubeko, umukoreko. Reka Mana imbaraga zawe zimugendere, ugwaye akire, uhezagire kandi umuntu wese azobona kino giteramo. Mu izina rye tubiseze mu kwizera, amen. Mu maraso yawe Yesu, mu maraso mu maraso yawe Yesu, aho niho nkirira. Mu maraso yawe Yesu, mu maraso wanyishuriye ya myenda yose, wahanaguye icyaha cyandega, maze wugurura amajuru, ucira inzira bona kwinjira. Wanyishuriye ya myenda yose, wahanaguye icyaha cyanjye, maze wugurura amajuru, ucira inzira mwami, bona kwinjira. Mana, mu maraso yawe niho hari ububasha. Amaraso yawe atuma tugaruka mu kibazo twe twavuyemo. Warakoze Yesu kuba witanze ku bwacu. Ntacyo mbura mu rukundo rwawe. Amen.
ateze amaboko ngwino winjire haracari byiringiro ngwino winjire Yesu agutegeye amaboko Yesu ateze amaboko ngwino winjire haracari ibyiringiro ngwino winjire Yesu ateze amaboko ngwino winjire amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga amaraso ya Yesu ntazigera kusenga kwanje kukugereho manura amahoro yanjye ndagukeneye ku manywa na nijoro mu bihe byose umpe hafi
gusenga kwanje kukugereho manura amahoro yanje
nizama